cilna hi tuni maw. Nakpitakin lungdam. Meltheihsa tampitak om. Hih tengah ei lak pan a ham pen ding Nu Khawm Lei-ah Dr. Tung Za Pau te nupa, Siamah Liante maw. Cih bang a dang tuamtuamte bel kei khangual pian vive zong hi cin, Sia Paupi zong kei sang uh zaw ding. Tua ciangin ah tuni-in ah Kawlgam panin ah, ko Kawlgam panin ah Siapa maw, Siapipa, Sia Kham te nupa tawh Sia Ka Thawn tawh ko teng zong kithuah kha, lungdam ung in ah. Hih dial ka awh pen Zomi ka hihna, ka awh kei zong bel Zomi bel hi, ahi zongin hih ka awh tak ciangin ah i minam i hihna tuang awh hi ing in ah. Tua ciangin ah hih i pawlpi zanitak a PowerPoint ah Zomi Christian Church hi in, i pawlpi min zong Zomi Christian Church. Tua ahih manin ah hih hong awk lenlan hi ing in ah, kilawm zong kisa lel ing. No zong pahtawi nai kei uh teh, kilawm hong sa lel nute ci mai hang ei hih pen. In ah ka gen nop tampi tak sung pan hun, i hun pen busy mahmah mawk ahih manin ah gen pah samsam le hang la. A masa in welcome na, kei lam panin ah Zomi ka hihna welcome na la hong sa masa ding. Tua la pen bang la hiam cih leh, nang na om a kei mipi tangtuam, nang pai lecin kei zuang lo ding maw lawm. Topa Jesu Khazih pen nang a ci ka hi. No teng na kisa nai kei vo. Khazih, Jesu Khazih a om manin ah kei bang US gam khawng zin thei ka hi ve. Kei mimal pilna siamna hi lo hi ei. Khazih hangin ah a zin kawikawi ka nasep zong tua mah hi. Tua hangin Khazih hangin hih biakinn sungah pulpit siangtho tungah thugen khut a ngah hi. Amen. A nihna ah no teng Zomi hizah nang no teng na om manin ah America gam a mi million 365 val om ding hi. Mangkangte, Negrote tam mahmah hi. Zomite 17,000 kim hi i vekpi in ah a genteh. Hih khua ah 400 ci ni. Mangkangte bangzah a tam hangin ah tu ciang dong a nong vak nai lo hi kong tun zawh. A nong vak a, a nong pia, a hong sam i Zomi thu um mite mah hi. Nang na om manin kei mipi tangtuam hi ing. Amen. Ci mung pai dih ve. A mailamah Zam Sian Nuai na. Zam Sian. Zam Sian nung pai dih o. Guai mai om lai na hi. Hih lamah 2004 lai-a Zomus khawm, Zomus Full Gospel biakinn a Zangkong kibawl in ah tua Zo lasa thei khin hi mawk ahi mah maw, tangmi hi mawk ahi ve mah pen. Lep kul lo a sa thei, a awng zui thei pah hi mawk ahi cianga. Tun 2004 ci leng tunah 2019. Kum 15 hi na mah dong na na saih zaw den ei tun. Na na phuanphiu mahmah ei. Kibang nawn lo. Kei zong bel kilamdang e, nidanga a neu lai khawng uh a gawng hong sa lua in ah ka biang hong dok in ah hih dong pai phei thei ci na hi. Tun bel tua ci nawn sam kei, nang na om a kei mipi tangtuam, nang pai lecin kei zuang lo ding maw lawm maw. Nang na om a kei mipi tangtuam, nang pai lecin kei zuang lo ding maw lawm. Nang pai lecin kei zuang lo ding maw lawm. Kua tan heh luat hong nem zo ding maw lawm. Salai nei. Nang na om a kei mipi tangtuam, nang pai lecin kei zuang lo ding maw lawm. Nang pai lecin kei zuang lo ding maw lawm. Kua tan heh luat hong nem zo ding maw lawm. Thuai, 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 thuai. Lungdam ei le, ci mung na pai kik aw le. Na dawm nai kei ei. Tua bang dana Zo la, Zomi hihna tawh i ngeina la zong i theih zek ding kisam veve hi. I theih loh sang hoih zaw. Kei bang Lai Siangtho sanga sangsia sem ka hiang. Zo la sa ding khawng peuh, Zo ngeina lam ding khawng peuh ang kideih zaw hi. Tua peuh tawh ne thei zaw e. Val het lo. Gam Mangkangte lak pai leng zong val het lo. I sangkahna khawngah i ngeina lam hong kilamsak ciangin, Hong Kong ka kah lai bang pen Kawlgam mi bup khempeuh Zo lam a hilh hi zen kai ve, Hong Kong a omte maw. Na ngeina hong lak un cinah a dangten gen thei lo, lak thei lo cia. Kei dinginah ka lawmteng Tedim lam tawh lampih lunglung Kawl hun khawng maw. Tua pen Kawlgam mite ngeina suak ziau. Tuni a lungdam ei le, kong paina a hang thu tawm khat hong gen dingin tua ciang. Tua ma-inah tuni Sunday School nipi ni hinah, tua hangin Lai Siangtho kammal Paunak a lian 26, 26 a neu 6 ei na, 22 a neu 6. Naupang khat a neu lai-in lampi man tawnsak lecin, a teek dongin lampial nawn lo ding hi cih kammal nu le pate tungah hong paih nuam ing ei. Nidangin ei leh hih Lai Siangtho mun pen Sunday School naupang teng kilut ngahsak mawk inah khial. Sunday School naupangte cih ding hi loin a nu a pate i lot ngah ding na hi zaw e. Tua ahih maninah i naupangte tun 70 val hi ang kigual diudeu inah, tu zawh kum 5, kum 10, kum 15 tak ciang nungak tangval ding hi a, i biakinn pen hong neu lua mahmah ding ahi ve. Zi hong deih ding, tang nei ding, pasal nei ding uh inah, kum 4 kum 5 sung na 1000 pha nei hi pawlpi maw? Pha ding. Dena lasa khangno 20 teng zong zi mah hong deih ding, pasal mah hong deih ding uh ahih cianga, Topan thupha hong pia leh tang nei ding uh inah, a sawt lo a, conversion ahi lo, suahna tawh maw, biologically inah kikhang lo ding hi pawlpi pen. Tua ciah i biakinn bel hong neu lo ding hi ta, tun zong a nung khawngah a ta nawn lo om ta hinah. Tua ahih manin naupang khat a neu lai-in lampi man tawnsak lehang, a gol donginah Jesu thuman lampi i totsak nak leh nu le pate, i tate pen biakinn ah hong pai dinga, biakinn sung dim zihzian Pasian phatkhawm zia ding hi hang. Topan tua dingin thupha, nu le pate zong thupha hong pia thak ta hen. Zomus nasepna khat hong pulak ninginah, tua vai ding zong hong pai hingin, i biakinn sungah i programte ka et tak cianginah a tamzaw pen lasakna ahi ve. Hun zatna lian thugenna hin, tua leh short speech hin. Ei kam inah short speech pen short speech kici ta ve tun Kawlgam lamah maw. A kilah hi ei guai, tua zong na thei vo. Inah Global Zomi Idol 2015 kum inah i bawl a, Tulsa ah. Mai kum tak ciangin India gamah New Lamka ah bawl sawm hang. A beisa inah Idol ngah nu ngah pa pen dollar 5000, tua lo a dang teng pen 1000, 1000 cih banginah kipahtawi a, mai kum tak ciangin zong award bekbekin 10000 bei ding hi, a tawm pen. Tua ahih manin hih tenga hong kikhawm kha nu le pa u le nauten zong hong zakpih khol unla, Zomi buppi kipawlkhopna tawh a piang ahih mah bangin mailamah zong kipawlkhawm inah a kisapna dungzui-in ZIUSA tungtawn ahi zongin, by church ahi zongin semkhawm ni cih hih paninah Pasian min le i minam zahtakna tawh hih panin kizasak khol hang. Nong seppih i sepkhopsa ahih manin semkhawm le hang, i minam sungah la tawh kipumkhatna hong om semsem ding hi cih tua hong pulak ing. Tutung Zangkong panin hih teng kong paikhiat theihna pen Maryland Tuiphum pawlpite na Bible Camp Sunday School te neihpih dinga hong pai hing a, June kha buppi kha khat nipi thum sung Maryland Tuiphum pawlpi ah nei inah, tua pan ka man ciangin ka zop ding thu pen ahih leh, dena Sia Ka Thawn in zong US gam na tun buang inah bang dream nei na hiam? Bill teng tawh, bill teng piak ding ciang bek dream nei na hiam, ahih kei leh na gam na lei a dinginah bang sep sawm na hiam cinah hong challenge mah bangin, Tedim Christian College Tuma kum 20 lai-a Reverend Doctor Tung Za Pau te i a na photkhiat pawl uh hi, amah a kihel masa hi maw. Tua sangah ko a nungzui sangsia sem hi ung inah. Tua Tedim Christian College pen mailamah Tedim Christian University, ahih kei leh Christian University, Zangkong khuapi a om theih nadingin nungkumin Doctor Piang Principal hong pai inah Friends of TCC cih hong zong hi. Hih tengah tampi tak zong lut hi hang. I pawlpi min zong tawh ahi zongin kilut, tua ciangin ah mimalin kilut, innkuan kilut hi. Tua vai zong khatvei lungdam kohna hong nei nuam ing. A lut khempeuhte i sep ding bang hiam cih leh, mi khat in ah kum khatin dollar 100 tawh kum 5 sung hong kihel ding ci hi a. Nang nong kihel manin ah hih university pi bek a kilam zo ding hi mawk hi. Tua ahih manin bill piak bang peuhmah ngaihsun kha ken. Hih pen bill tawh kilamdang hi. Nang 100 nong piak veuveu manin ah tu-in zong leitang mun nih kilei khin a, pi 40, pi 60 a zai mun nih kilei khin a, teng 350 tawh behlap lai ding, ta innpi zong lam ding, Christian University, Zangkong Buddhist gamah University Christian, tua signboard kisuang dingin mi tampi takin ah Christian-te sangah pilna, Buddhist-te hong kah ngiatngiat ding hi ta hi. Amen. Tua pen nang seppihna tawh a kiding ding hi mawk ahi ve. Ni khat in ah dollar pek khat khol kul lo hi. Dollar pek khat khol lecin tam lua, 30 maw, ni 30. Kum khat ciangah 200, 300 panin tua hi lo lai. A pia bek hi ve aw. Tawm lua mahmah. A pia bek tawh 100 hong cing ding hi. Kha khatin dollar pek giat, pek sagih na khol lecin kha 12 ciangin dollar 100 hong cing hi. Tua tawh Christian University a lamkhawm ding hi ve. Mi 1000 kizong hi, 500 pha ta hi. Nu le pate, hong kihelsate, min piasate, na sum uh zong hong pia lai un. Min bek tawh lem nai lo hi. Sum le pai pia khinte hong zom ta peuh un. Hih pen ni khat ni tak ciang Kawlgam nong ciah ciang kei hangin ah hih university a pi a piang hi mawk ve. Buddhist tampi takin Pasian thu na muh lo ve ci ding a, lungdamna khitui hong luang ding hi. Na theih loh kala hong dim ding hi ei nang. Tua hi ei, tuni a kipulak kik nop maw? Pasian in ah hih teng hong tunsak pen a lamdangpi, ngaihsunsun, ken zong ngaihsunsun. Nidang in ah laitan neihna, pilna neihna, a hang tuamtuam, lule ahih kei leh, pil mahmah ahih kei leh, Pasian in lawn tangial teng a tung bek ahi ve. Tuhun tak ciangin ah Pasian in pen bel hih zahta hong kaihkhop mawk pen a hang om ding ahih manin, sum le pai tawh ahi theite in sum le pai tawh i gam lam ni, Buddhist gam pen Christian gam suah nadingin kipankhawm ni. Pilna a ngahte in, hih lama pilna a ngahte in na pilna uh tawh nong ciah uh ciangin ah lai hong hilh kik un, professor hong sem kik un, no pilna kideih hi. Amen. Manglai hong hilh un, a tawm penpen Manglai bel hong hilh thei dingin lamen ing ei. Siamah nu nangawnin khut lam buang hen guai. Ka cihnopna hih i naute pen Mangpau tawh suak hi mawkin siam lua hi mai. Mangpau pen gen zawh lo a siam hi. Tua hun ciangin ah no ko Manglai sang na hong ding, no hong hilh ding, part time ah hong lut ding, tua hi semkhawm ding hi hang. Nasiatakin ah US gamah ka tate ka tunpih buangin Mangpau siam ding, tua pen sinkul nawn lo a siam ding hi ta. Pilna hong ngah lai un, Mangpau pen pilna hi nai kei, pilna thukpi hong ngah lai ta peuh un. I gamah hong hilh un, hong puak kik un. US gam bel khangto khin ta hi. Ei pen a khangto nai lo in ah, tua dingin kizawn phapha hang, Topan tua ding thupha hong pia ta hen. Friends of TCC. Tua ahih man Cincin hehpihna tawh hong dingto dih ve le. I pawlpi a dinga na mai hawlam ngat mipite na mu nuam ei. Tangval lai hi. Amah pen TCC pana a masa pen pawl hi a, lai zong siam, kamtawm, thungaihsun, mi hoih khat hi. A lungsim zong hoih, a mel zong hoih hi. Zi zong nei ding hi mailamah. Topan thupha hong piaksak henla, hong pungcing henla, hong picing hen. Thupha pai hang. Zan nitakin ah Jude khangnote hunah ka siapa hong pai teh Pasian min phatna ama langsan ing ci-in ah hong sa in ah, nang lo-in ci hong sa in ah, bang khi tawh sa hiam cih leh C khi tawh. C khi cih pen a eu pen ahi ve, natural khi C hi-in ah. Tua pen lawmpa nasia ka sak pen a lawng pen i cihsa hong sa ziau lel mawk ahi ve. Kei bang bel eu a sa lua tua C khi tawh maw. Aw, cincin nasia mawk ei. La dong dawng khat khum ci vaw. Za nuam hang. In cincin tawh la khat hong sa i dong zan a, zan tak a pen mipi zah om lo i man a maw. Tuna bangzah ta sa siam. Hong pai dih vo le musician te hehpihna tawh la sa khawm dih cincin tawh. Zani taka a sak mah hileh lem pen in tecin tua mang tel ung ei maw, a dang hihpih leng buai kha ding ahi ciang. E tawh sa ni. Hih la pen Doctor Lalpu phuah hi maw. Ka tun ka zual lo tawh simlei kua bang hin ding, khuamial sung meivak sukmit bang hi. Vanlau Kha Siang lo tawh siansin thu ci bang thei ding, nia hon lakah tunno kikha bang hi. Lai lungmuan om lo na vang mu bang ngai in nau bang ka hong sialsial veng, phialva bang hong leng in. Pasian lai tual hong leng, hong nem in aw. In nuai sim lei nopna om kei. Nang lo in kei a ding nopna om kei. Honpa Jesu lo tawh simlei ma ciang suan ding, tuipi tung tuibal pak lam bang hi. Vanlau Kha Siang lo tawh siansin thu vai bang om ding, tuihual lakah hun kuang gammang bang hi. Lai lungmuan om lo na vang mu bang ngai in nau bang ka hong sialsial veng, phialva bang hong leng in. Pasian lai tual hong leng, hong nem in aw. Nang lo in nuai sim lei nopna om kei. Nang lo in kei a ding nopna om kei. I vekpi-in sa khawm ni, lai lungmuan om lo. Lai lungmuan om lo na vang mu bang ngai in nau bang ka hong sialsial veng, phialva bang hong leng tangtuna Pasian ngaihsun kawm in ah. Jesu loin leitungah nopna om loh lam, vantungah zong Jesu loin a kilut thei lo lam Topa in hong telsak semsem ta hen. Hih la phuak Dr. Lal Pu zong Topa in cidam ludamna hong piaksak hen. Zantak zong gen ing e. I praise and worship late i sak mun deuh a phuakte khawng zong hong phawk zel un cin na kihanthawn ing e. Pawlpi lam pan Sia Paupi aw. Thungetna bek ahi nawn loin i gam lamah hong pai zo lo la phuak, a late tawh kha nuntakna tha i ngah mahmah late a phuakte khawng, i sak mun deuhte la phuakte khawng hong kan unla, hong hopih zel leu cin tha kingah mahmah ding hi cih zong Zomus min tawh kithum hang ei. A tawpna, a tawpna ci leng bel kilungdam ahi maw lah thu ciang. Tua ciang khat pan bel kipan limlim, ka tawpna dingin thu sawm hong gen ning ci liang. Bang hang hiam cih leh mipite pen tawpna cih lawp ahih ciangah tua thu sawm pen deihtakah ngai pah hi ci. Inah zan nitak inah khangnote hun ah zong gen ing inah, khangno bek ahih manin zan sun inah khangnote tawh vocal, khangno hong pai thei teng tawh vocal training le music tawm na kikum ung inah, zan nitakah ka gen pen tawm cilik khat, minute 3 sung kha kong gen kik nop om ahi ve. Tua pen bang hiam cih leh, am I a Christian? Christian ka hi hiam cih kidot ding. Bang hangin tua hong ngen ka hiam cih leh, Christian kammal pen ei le ei kipiak hi mawk loin, thu um lo mite inah Antioch khua paninah Jesu danah a nungta tiltelte, mi tam nai lote a na vawh min hi a, a simmawhna min hi, a zahpihna min hi. Jesu note little Christ ci-a a vawhna hi a, a hang bang, a gamtatna uh, a kampauna uh tawh Jesu sun lo mahmah ahih manin, a kam tawh teti pangpang ta kei leh a living style ngiat inah i Topa Jesu lim pua ahih manin mite inah Christ, Khazih nungzui, Christian cih vin a puak hi. Tua ahih manin engineer sem i cihte pen engineer buai a ngah khit teh tua a pilna tawh nisimin nungta ahih manin, inn lamin na sem ahih manin engineer kici hi. Siavuante pen tua siavuan pilna kum 7 sung a zawh khit tak ciangin, tua siavuan pilna tawh zatui zaha natna hong bawlin, mite hong damin, tua siavuan nasep hong sep tak ciangin, ni khat bek hi loin a khantawna hong sep toh tak ciangin siavuanpa kici hi. Christian cih pen ni khat vai hi lo hi. Christian cih pen Sunday ni vai hi lo hi. Nuntak tawntungna, i sih dong, i suah a kipan i sih dong le i sih khit, pumpi a sih khit ciang vantunga dong dinga kimang ahih manin professional kammal ka cihna tua hi. Zana dina Sia Ka Thawn hong gen pak, zu thu hong gen cih pen zu dawn ding vai a gen hi lo hi. Pawlkhat tenah bang vai gen hiam cih lungkham kha ding hi uh teh. Ayatama cih i ngah nadingin Pa Thang Tun Thang inah, taute aw, ayatama cih ka ngah nading baih dek suai lo hi, a cih a ka en ka hi hi. Ni khat dawn tong kici peuhmah lo hi ci. Kha khat dawn hang zong tong kici peuhmah, hong ki-awlmawh nai lo hi. Kum 4 kum 5 ci taktakin ka dawn zawh man hi ci mawk ahi ve. Tua ahih manin tama cih i ngah nadingin let tama ahi zongin, bawlung tama ahi zongin, zan ka gen tua mai ve. Bawlung tama cih khawng tama a ngah nadinginah ni khat suih pak tawh, zan khat et pak tawh, a siam pente Ronaldo te, Messi te et pak tawh kisiam kingah lo a, bawlung uk, bawlung suih et uk pa bek hong kici dinga, bawlung tama hong kici ngei lo ding hi. Christian i cih zong, nute pate, ni khat thu hi lo a, i suah a kipanin, i up a kipanin, i pianthak a kipanin i sih dong Jesu khekhap, Jesu hong sawl singlamteh i puak tawntung ding. Tua lo peuhmah inah i kam panin kei Khristian hing cih na gengen sang, na gamtatna, na kampau zia, tetti na panpan ni khat na din sanginah na zi, na ta na hopih zia, na nu na pa na hopih zia, Jesu deih daninah na pawlpi siapa na hopih zia, na et zia, Lai Siangtho na sim zia, Pasian min phatna la na lunggulh zia, tua tenah nang pen Khristian na hihna hong laklak a, tua pen ni khat vai hi loin khantawn vai hi. I min ngiat pen professional min hi. Mite hong piak hi. Ei le ei kilawh tawm hi lo hi. Mite na gamtatna, na upna, na nuntakna hong muh cianginah Khristian pa hong ci ding hi ta hi. Amen. Tua ahih manin Khristian i cih limlim, am I still a Christian? Are you still a Christian? Jesu Khazih kibulphuh nuntakna hi. Jesu gupna thu na pampaih leh Khristian hi nawn lo hi teh. Jesu thawhkikna na pampaih leh Khristian hi nawn lo hi teh. Jesu kammalte na pampaih leh Khristian hi nawn lo hi teh. Nisima nuntakna in Khristian hihna hi. Topa'n thupha hong pia hen aw. Lungdam ei le.